Sannar gjafir UNICEF. Kerta sníkir. Kerti geta dimmu eitt og kerta sníki kæta. Gjafir sannar eru eins. Þær gefa líf og bæta. Fæða, lif og teppi hlý gegn frosti veita skjól. Svo fjölskyldur allan heim. Fái gleðileg jól. Köftu jólagjafir sem bjarga lífi barna á sannargjafir.is. Þín hjálp skiptir máli. UNICEF. Lindex er stoltur styrktaraðili UNICEF á Íslandi.